Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool at was wiitz'in chiru li jun k'amok a'in ut nink'e laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li wiib'eb' chi kerubín. Chirix naq ke'maakob'k chaq eb' li poyanam li qana' Eva ut li qawa' Adán, li Qaawa' Dios sa' junpaat kixyeechi'i jun laj Kolonel ut naqataw li yeechi'om a'an sa' li hu Génesis capítulo 3 versículo 15 ut kixkanab' jun xnimal ru eetalil sa' rokeb'aal li na'ajej Edén. Wiib'eb' li kerubín chan li Santil Hu li neke'lemtz'unk chi naj. A'in naqajuntaq'eeta tana li xlemtz'unkileb' li kerubín a'in jo' naq nalemtz'unk li xloq'laj kaax li Qaawa' Dios. Li loq'laj kaax naxjalam'uuchi li xk'ojarib'aal li Qaawa' Dios, jo' naxye li hu Éxodo 25:18. Ut nawaj naq taaqab'i li naxye qe li hu Génesis 3:22 toj 24. Ut moko tinwileb' ta chixjunil xb'aan naq kama' naqaye li hoonal arin jwal sa' junpaat naxik. Ab'anan aran naqataw ut laa'at nakatruhan chi xik chi xsik'b'al. Anaqwan maare anchal tixye' li ruq', tixch'oq ru li che' re li yu'am, tixlow ut taawanq xyu'am chi junelik. Jo'kan naq li Yos kirisi li winq sa' li na'ajej Edén re tixk'anjela li ch'och' li ki'elk wi' chaq, ut naq ak xrisi li winq, kixk'eheb' li kerubín sa' releb'l saq'e junpak'al li na'ajej Edén. Kixk'e ajwi' jun li ch'iich' nareplok xamlel re naq maajun taa'ok wan wi' li che' re li yu'am. B'ar wank li xk'anjeleb' eb' li kerubín arin, ut k'a'ut? Ak xqab'i li naxye li hu Génesis re naq te'xk'aak'ale li che' re li yu'am re naq maajun poyanam taawulaq chi xch'otb'al ut chi xtzekankil li ru li che' a'an ut taawanq xyu'am chi junelik. Yaal ajwi' naq li xk'anjeleb' li kerubín a'in a'an xk'aak'alenkil li che', ab'anan li xwanjikeb' li kerubín sa' li na'ajej a'an, a'an jun reetalil li oyb'enink li kixk'e li Qaawa' reheb' li winq. naq sa' jun kutan toosutq'iiq wi' chik jo' poyanam rik'in li Qaawa' Dios. Li Edén, li xna'aj li rawimq li Qaawa' Dios, kiwan sa' xb'een a ruchich'och' a'in chiru naab'al chihab'. Chirix naq ak xrisiheb' chik anan li winq ut li ixq chi sa' li na'ajej a'in. Jo'kan naq chiru naab'al ajwi' chihab' ke'kanab'aak eb' li poyanam chi rilb'aleb' li kerubín a'in sa' li na'ajej a'an, re rilb'al chi naj li na'ajej li ke'xtz'eqtaana ut li k'aak'alenb'il xb'aaneb' li wiib' chi kerubín a'in. Us ta sa' li rokeb'aal li na'ajej a'in neke'tawlimank eb' li kerubín a'in chi xk'aak'alenkil li na'ajej, a'aneb' li neke'k'utuk li xloq'al li Nimajwal Yos sa' xyanqeb' li poyanam. Sa' li na'ajej a'in, li qawa' Adán ut li qana' Eva ut eb' li ralal xk'ajoleb' ke'wulak naab'al sut chi x'ak'ob'resinkil li xsumwanjikeb' rik'in li Qaawa' Dios. Ab'an li naxk'e xsahil li qach'ool laa'o anaqwan ut a'aneb' ajwi' ke'xpaab' naq jo'ka'an taak'ulmanq, a'an naq jo' naxye li hu Apocalipsis 21:1, Sa' jun kutan li Qaawa' Dios tix'ak'ob'resi wi' chik li ruuchich'och' a'in ut tixk'e wi' chik li xna'aj li rawimq k'ajo'aq chik xchaq'al ru chiru li xb'eenil. Li aatin li naxye sa' li aatinob'aal hebreo li neke'xye xakan li naraj naxye a'an li xloq'laj na'aj li Qaawa' Dios sa' xyanqeb' li xtenamit. A'an a'an li naxjalam'uuchi eb' li kerubines a'in aran sa' rokeb'aal li Edén. Li Santil Hu na'aatinak chirixeb' li kerubines jo' reetalil li xwanjik li Qaawa' Dios, jo' tana li naqataw ajwi' sa' li hu Apocalipsis, li na'aatinak chirix li ka'ib' xka'k'aal chi k'ojarib'aal ut chi winq li wankeb' sa' xb'een eb' li k'ojarib'aal a'an, li neke'risi li xkoroon chan ut neke'xkut chi roq li Nimajwal Dios ut neke'xk'e xloq'al xb'aan naq ka'ajwi' a'an xk'ulub' li loq'al ut li wankilal chi junelik. K'a'ut? Xb'aan naq a'an laj Yoob'tesinel re chixjunil li k'aru wank. Chan ru naq naqanaw a'an? Sa' li hu Primero de Crónicas capítulo 13 versículo 6 naxye: Chiru a'an nayaab'amank xk'ab'a' li Nimajwal Yos li nahilank sa' xb'eeneb' li kerubín, chan chi jo'ka'in sa' li hu Primero de Crónicas capítulo 13 versículo 6 ut sa' ajwi' li hu Salmo 80 versículo 2 naxye: Laa'at li k'ojk'o'kat sa' xyanqeb' li kerubín, chan wi' chik chi kama'in. Ut sa' li Isaías 37:16 naxye ajwi', At Qaawa', at Nimajwal Yos, xyosat laj Israel, li wank laak'ojarib'aal sa' xb'eeneb' li kerubín, chan wi' chik. A'in at was wiitz'in nakoxtenq'a chi xtawb'al ru li k'aru nak'ulmank sa' li k'ojarib'aal a'an. Ut laa'o jo' aj maak, chanru naq nakuye'k li qamaak sa' li qawanjik rik'in li Qaawa' Dios, sa' li qawanjik rik'in laj Yoob'tesinel qe. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, b'oqb'ilat re naq taawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.